Владимир Владимирович Путин, вы старый и глупый, и вам давно пора уходить на пенсию. Даханчу оршот дийнахь Пятигорскерчу Бештау ламан буьххьехь цхьа аллина ши пикет дӀаяьхьна Оьрсийчоьнан президент Путин Владимир политикан дуьхьал. Новгородера ши жигархо Шаляпин Виктор а, Черепанова Ксения а ламан буьххье даьлла хилла, Путин, хьо къена а ву, хьекъал эшна а ву, дӀагӀохьа, ца оьшу тиран, оьшу маршо аьллачу плакаташца. Кавказерчу Минеральные Воды гӀала садаӀа деана хилла пикет йина шиъ. Шайн Оьрсийчоьнан президентах йолу позици йовзийта Ӏалашонца хьалхе дуьйна кечдинчу плакаташца доладелла лела и шиъ ламан буьххье даьлла хилла. Уходите, пожалуйста, не мучьте вы народ наш. ДӀагӀохьа, халкъ хьийза а ца деш. Хьекъале дуккха а нах бу президента а, пачхьалкхан урхаллин декхаршца хьол дика ларор болуш. Ахь дакъаза яьккхина тхан пачхьалкх, ахь хӀаллакйина индустри, медицина, дешар, Ӏилма, ас доьху хьоьга, дуьненан еа а маьӀӀе, дӀагӀохьа, оха хьуна ахча а латтор дара, ма хьийзадехьа хьайн къам, аьлла дӀахьедина Новгородерчу жигархочо Шаляпин Виктора. Цуьнан позицина тӀетайна жигархо Черепанова Ксения. Мы против полицейского произвола, против политических репрессий.